makakatipid ka sa oras at pera. Tumawag o mag-message lang sa CENTELCO para sa mga listahan ng accredited payment centers. Isang paalala mula sa pamunuan ng CENTELCO. Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Ala ay, bilang inhenyero, napaka-busy ko sa trabaho. Aha. Sa pagod ko minsan, tumaas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan kong mag-Kidney Care. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care! You care? We care! Kidney Care! Nagbabalita, naglilingkod sa lahat ng Pilipino. Aliw Broadcasting Corporation, noon hanggang ngayon, 73 taon sa Dagupan, 89.3 DWIZ. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. DWIZ. Matalinong pagtalakay sa mga usaping pambayan. Hihimayin ang bawat detalye para mailabas ang katotohanan. Kasama ang walang pinapanigan kundi ang tama. Orly Navarro. Orly sa IZ. Orly sa IZ. Orly in the Morning. Good morning! Magandang, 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 magandang umaga po sa inyong lahat. Maabig, makayaga, masantos ya kabwasan ed balang sinansakey ya pinablin dumerengel na sayan programa tayo, Orly in the Morning. Programan pakaasulan na aral, aliwan panderal. Pakalaan na inspirasyon, aliwan konsumisyon tan alta presyon. Naimbag nga bigat, naimbag nga agsapa kadakayo amin, Apo, nga dumdumngeg ti daytoy nga programa tayo. Sapay koma adda kayo iti nasiaat nga kasasaad, tatta nga aldaw iti Martes, petsa 10 iti bulan ti Oktubre, o 10-10. Walay celebration saya, eh, 10-10. Aray kabiangan na Chinese. Aray kabiangan na Chinese, laulad tan ed Taiwan. Ay, isi-celebrate da ya agew, October 10, ay bulan na Oktubre, mikasamplon bulan ed loob na sakey taon, tan petsa 10, kanyan 10-10, ha? Aray manonaan iran headline news, ipapangaro sikatayo na M Lhuillier. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng M Lhuillier. Basta kwarta padala, mag-M Lhuillier na. Lahat sigurado. Aray manonaan iran headline news. One-way traffic scheme ed Arellano Street. Nanggawa labat na balbaleg a problema. Anggapo so strict implementation. Kulang ed plano. Anggapoy contingency measures. Kabiangan to tan ambilbilonget so abitlan dalan. Anggapo labat la ray malaknaban iran silew odino signages, ta piano naitdan na pasakbay iray motorista. Diad arum ni ran impormasyon na balita ed paway na bansa. Binumba la, ha, Tatay Gimira, talagan pasyaan la so gera ed baetan na Israel tan saray Hamas diman ed Gaza, ed Israel, atateng, agagi mi ra. Impakseb la so malaknaban ya opensiba kontra ed sararayan kabiangan na saray terorista. Diad arum ni ra ya balitad lokal, pangipaletneg o pampalagey na saray rehabilitation centers ed saray nankasigmasigmat ya lugar, suportado nen Congresswoman Rachel Arenas. Liket na saray pamilya, nagmaliw ya trahedya. Nen agawa, tateng, agagi mi ra, so pakalener na duaran bibii ditan ed Binmaley Beach nen agew na Simba. Ayan family weekend outing komon et nagmaliw ya trahedya nen duara ya bibii so nalner ditan ed Binmaley Beach nen agew na Simba. Kinabat iray biktima ya 13 years old, si Charis Persona Marcelios, grade 7, tan 16 years old, Gladys Abigail Sarol Ballesteros, grade 12 student. Araya et manayam ed Barangay Patayak ed Santa Barbara. Sikara ra ya so manaames ditan ed Abitlan Beach. Bangbalet araraya, tateng, agagi mi ra, et nala, naontan lan maksil ya current ya aya inggoyor so abit la ran katayakdang. Say lola na samay biktima ya si P. Almario Ballesteros, lola, 71 anyos, anengneng to ya saramay duaran bibii et mani-struggle ya makasakbit komon tan oneeyag ya araya mampaparescue. Sakey ed saray kaiba da ya si Jonathan Nevado, 43 anyos, et tampol ya linmangoy ed beach tan isalba komon irarayan duaran kababaihan, bangbalet ag to la ra naabutan o to ra nala lapud kakasil na satay current. Atan naksawan met la, tateng, agagi mi ra, ya sikato met lay nirescue na Bantay Dagat members ya sinmabi met ya manresponde ed abit la ya emergency. Sarayan duaran bibii nawit ed Lingayen District Hospital, bangbalet inyanounce la ya dead on arrival na saray doctors. Kanyan manal-alwar tayo, manal-alwar tayo. No mambilang manliliket tayo na kaukolan, bambantayan tayo raratay anak tayo, apo tayo. Tan itdan ti ra komon na sararatay safety, ken ira a gadgets da ra nia ya suportado nen Congresswoman Arenas so pangiletneg na saray rehab centers ed nankasigmasigmat iran lugar. Aya so imbesngaw na abitlan na kongresista na Tersero Distrito ed planon pangiletneg na mas dakdakel niran rehabilitation centers ya nayarin araya ed bawat munisipyo tan siudad, ipaletneg ira ratan ta pian nawalaan na access iray totoon wala ray problema ed addiction. Libre, science-based, tan culturally sensitive interventions. Diad ginawan 16th Annual Convention na Philippine College of Addiction Medicine ed Manila, nagmaliw ya keynote speaker si Congresswoman Arenas tan impalapag to ya susuportaan to nia so gagawaen na gobyerno ya akapokus ed prevention tan rehabilitation ed panresolba na problema ed drug addiction. Inkuanton mananisia ya responsibilidad na gobyerno ya mangiter na pag-asa ed saray kalugaran, kabaleyan, imbis komun araya et katakotan o takotan, nakaukolan ya saraya et tulongan, imbis ya dusaen tan itdan ira na pankanawnawa ya mampasimbalo. Tinanggoyur met nen Congresswoman Arenas iray kapara to ran kongresista ya manggawa na balon ley tan i-review iray kaplesan ya ley tungkol ed saratay addiction para siguradon makatumbok so bansa ed pangoman na say panaon. Gabay met ni nen Congresswoman Arenas ya ipursigi so ley ya man-integrate na addiction treatment ed mental health services ya walaan la so wala la ya ed bansan Pilipinas ed sarayan kaplesan. Mampapasalamat so kongresista ed saray aksyon tan kurang ya gagawaen na Philippine College of Addiction Medicine para tulongan iray biktima ya kabaleyan tayon biktima na saratay illegal drugs. Pendido. Walaan ti lay 16 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabwasan. Siniguro na Land Transportation Franchising and Regulatory Board ya mansinsia ya, ya kaiba na baley laban ed antokaman la ya ori na korupsyon odino katiwalyan ed gobyerno. Diad kapegleyan na malaknaban ya kampanya na ahinsia laban ed saray korupsyon ya singa panggamit na fixer ed transaksyon, pangipatonton na satay cut-off system ed non-break, tan arum ni ran isesebel ed silong na satay Anti-Red Tape Act, alinsunod ed satay Republic Act 11032. Onong ed kinen LTFRB Chairperson Attorney Teofilo Guades III, mansinsian lukas so ahinsia ed pitutulongan ed gobyerno, ta pian nasiguro ya aga nasayang so tiwala ya inter ed sikara na publiko ed saray opisyal ed sektor na transportasyon. Kagaya po ng dati na ating ginagawa, patuloy po natin, oh, abalang, magano. Kagaya po ng dati na ating ginagawa, patuloy po natin na ayusin at tiyakin na mananatili tayong patas sa paglilingkod sa ating mga stakeholders. Atan so paliwawa nen Chairperson Guadez. Ed ASEP this morning, kuanto, "Nasa opisina naman ako at wala pa." ASEP this morning, nasa opisina po ako at wala pa naman po akong nalalaman na anumang opisyal na inihain laban po sa atin. Pero kung mayroon man, haharapin naman po natin ito dahil malinis po ang ating kalooban. Arum ni nen Guadez. Pinasalamatan nen Guadez iray transport group ya patuloy ya mantitiwala ed pakapanyari na ahensia tan naitdan na kalidad ya serbisyo so publiko. Kabiangan to nia et tatanggoy met na LTFRB so publiko ya araya et mi-coordinate o makipag-ugnayan ed opisina da ra nia, nilira o sakalin wala ray biktima na katiwalian o korupsyon, tan dapat ipakabat kono ira ratan ta pian makagawa ira na abitlan na kurang. Pinmaway a tatig gimira so order, walay ganggan. Statement on LTFRB Chair Teofilo Guadez III. Si President Ferdinand Marcos Jr. et angiganggan, ingganggan to so suspension na Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Teofilo Guadez III ed sararatay ibabagan reports ya corruption under his leadership. Say presidente ag to ya konsintien so antokaman la ran misconduct ed administrasyon tan angiter na instruction ya immediate investigation ed abitla ya reklamo tan kokondimen to so dishonesty tan duplicity ed public service. Pero balet, wala nid opisina si Chairman Teofilo Guadez tan anggapo met ni kuanto so nawat to ed sararatan ira ya suspension order. Actually, tatawagan ko, kukontaken ko ta piano naalaan tayo na say statement no anto ya so indalem, anto ra rayan kaso, akin et wadtan so suspension order ed abitla ya LTFRB chairman. Walan ti lay 21 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabuasan, wadya ni ray kaaruman ya pakabat manlalapud saray manangantabay. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng M Lhuillier. Basta kwarta padala, mag-M Lhuillier na. Lahat sigurado. Ako si Josefina Maxino, 65 years old, taga Upper Carita. Nung hindi ako nag-take ng Eat Karma, palagi akong mahilo, yung kamay ko tusok, masakit kasi parang may nagtusok-tusok, tsaka sa paa. Nang nag-take ako sa Eat Karma, 2 linggo, mabuti na ang, ano, kalagayan ng katawan ko. Yung sugar ko bumaba na, nawala na yung, ano ko, yung hilo ko at saka yung, ano, sa kamay at paa, tusok-tusok yun. Nawala na. Saka magpasalamat ako sa Eat Karma. Mahalagang paalala, ang Eat Karma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Siak ni Shelo Drew, may isang negosyante. God will reward your Tested and proven with alpha, beta, at Gama Mangosteen. Mga Magic Suki! Hanap niyo ba ay produktong mura at dekalidad na pangbenta sa inyong sari-sari stores at budget-friendly groceries? Narito na ang Magic Savers Descuento Bazaar! Magic Savers Descuento Bazaar! Hatid ng Magic Supermarket at ng Department of Trade and Industry para sa mga wholesalers, sari-sari store owners, sulit sa presyo at swak sa negosyo. Naglalakihang deskwento na grocery items, promo bundles na may kasamang freebies, at paraffle na appliances at gift baskets. Tara na at mamili sa Magic Savers Descuento Bazaar. Sa deskwento at presyo, ikaw suki ay panalo! Magic Savers Descuento Bazaar, in partnership with the Department of Trade and Industry, is on October 13 to 15, 2023, 8 a.m. to 8 p.m. at Magic Calasiao, Victoria Place, Calasiao, Pangasinan. Sa mga minamahal naming consumers ng Sintelco, mayroon ng Pay Anywhere scheme na kung saan gamit lang ang inyong mga Android phones ay pwede nang magbayad ng inyong electricity bills in no hassle at real-time recording. Iwas pila at abala, kaya mas makakatipid ka sa oras at pera. Tumawag o mag-message lang sa Sintelco para sa mga listahan ng accredited payment centers. Isang paalala mula sa pamunuan ng Sintelco. Narito na ang Pilipino Mirror, ang unang tabloid sa negosyo. Nagtatampok ng mga eksklusibong balita at impormasyon ng pagtatagumpay sa negosyo. Ang tabloid na nagbibigay ng gabay at inspirasyon sa pag-unlad at pag-asenso. Pilipino Mirror, naglalaman ng mga nagbabagang balita, napapanahong isyu, maiinit na opinyon at komentaryo. Pilipino Mirror, ang unang tabloid sa negosyo. Pinarangalan ng Gawad Tanglaw bilang natatanging pahayagan sa tatlong magkakasunod na taon at marami pang pagkilala. Kaya bumili na at magbasa ng Pilipino Mirror nang umasenso sa pagnenegosyo. Siak ni Clary Gallardo, maysa nga fitness instructor. Doble nga panagannad iti masapul tata. Isu nga napigsa nga pammagi iti masapul tayo. MX3 capsule with proper diet and regular exercise. Ganado ak everyday to guide my students gapu ta iti MX3 addaan iti alpha, beta, and gamma nutrient. Kaduakon manipud idi. Bilibak ditoy! MX3 helps me look forward in doing what I love the most. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. MX3, tunay, natural, at orihinal. Ang flying connection ay isa sa mga ipinagbabawal ng RA 7832, ang batas na nagbabawal na magnakaw ng anumang mga power line materials na kung saan ang isang napatunayang lumabag dito ay maaaring makulong at magmulta ng malaking halaga. Isang paalala mula sa pamunuan ng Sintelco. DWIZ Manila, DWIZ Palawan, DWIZ Dagupan. DWIZ can now be heard anytime and anywhere. Just download the DWIZ app on Apple Store and Google Play Store. Get updated with the latest news in and out of the metro and participate in the discussion. DWIZ. Orly in the Morning. Panangipatuloy na programa tayo, wala tilay 27 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabuasan. Kaiba yo nin siansia so amigo yo, your one and Orly in the Morning. Say kabusol na saray balasubas, matatakew ed gobyerno tan diad sosyedad, inaro balet na saray nalalames tan mananisia ed katuaan. One-way traffic scheme ditan ed Arellano ya impakseb na puso nen ya ginawa na Public Order and Safety Office. Agko anta no kasi wala so resolution or ordinansa for that matter ya salatan so traffic scheme by experimentation no kasi et marakep itan ya sistema lapu lanti ed sayay nagagawa ya upgrading na satay drainage o construction na drainage tan upgrading na say karsada, elevation, pangitagey na satay karsada ed Abitlan area. Tan anton oras? No, kanyan say agawa, niman, nagsinagsi lad tan, atatey agagi mi ra, agda la ra intaltalek tan nagmaliw ya towi so abitla. Ay, one-way traffic scheme. Oh, sige pa sirin. Wala met so mantra-traffic, agko anta no sikato et manaayos a traffic, odino mankri-create na traffic. Wadman ya manmamando na traffic, pero say luganan to, walad pegley na karsada. Patondaen da ra may luganan, ta wadman ya mantra-traffic. Ayan to ya. Dapat ed ontan ira komun ya kipapasen, wala ray plano ya ontan. Dapat kinakatongtong dan amin ira ratay representante na bawat stakeholders tan awalaan na daily calibration regarding time in motion na behikulo tan pedestrian traffic bago itan so full implementation. Antayo so agawa karuman, kalabian, ta anggapo so law enforcers, anggapo ray POSO ya mambabantay, anggapo ray barangay security forces, anggapo ray pulis, anggapo namin. Et inimplementa da tan so one-way traffic scheme ed Arellano, atatey agagi mi ra. Say agawa balet, amayamay ninsinsia so non-counterflow. Say tepet tayo, atatey agagi mi ra, anto so malinew ed sayay one-way traffic? Ayay one-way timeline implementation, 24 hours? 12 hours? O anto? Sanagew lan bengat? Ayay traffic, one-way traffic scheme da, sikato ya so nanggawa na malaknaban ya traffic, sikato ya so nanggawa na malaknaban ya confusion. Oh, singa aliling to tan, atateng agagi mi ra, eh. One fit size all. Impakseb mo labat lad tan. Nen kalabian, ta nanlapu ak ed meeting na Rotary Club of Dagupan East. Siyempre, mailalo ak ya one way. Manlapu ka ed Arellano, sarag mo so ompaway ed traffic post number 1, ta one way lanti, bawal so onloob manlapud traffic post number 1 going to Bonuan. Sikato tan so ipapalapag na say kabiangan na Public Order and Safety Office. Antoy imbaga da? Antis da ya iimplementa tan, nansalita ni, actually, anapen ko may live video nen POSO Chief. Ya nansalita, wadya man eh, naalmok man, iparengel ko. Pero nia so igaganggan da. This is to inform the general public that due to upgrading of drainage and elevation of road at Arellano Street, Poso, Dagupan, will implement one-way traffic scheme in the said area on October 8, 2023 at 8 a.m. Inggapo da agew na simba ed oras na alas 8y kabwasan. Vehicles from north, both private and public utility vehicles, may enter Arellano Street via Dawol Arellano Bani intersection only. One Bonuan plus Binloc, Boquig and Tondaligan from Bonuan area, enter Arellano Bani, turn right at BPI Bank, AB Fernandez Avenue to downtown area, exiting at AB Fernandez West, o West, NBI section. Take U-turn slot back to destination via De Venecia Road. Downtown PUJs from Tapuac area, take Perez Boulevard, turn left to MH Del Pilar, turn left to AB Fernandez Avenue, back towards destination. Camiling bus from terminal at De Venecia Road, enter via Arellano Bani, turn right at AB Fernandez Avenue Junction, turn left at Rizal Street towards Perez Boulevard, towards Tapuac to destination. Camiling bus from Tapuac, take Perez Boulevard, turn left to MH Del Pilar, towards AB Fernandez Avenue, exiting AB Fernandez Avenue West NBI, towards terminal via De Venecia Road. Private vehicles from south and east going Arellano Street may take alternative route at Nable, exiting Pantal, Guibang, De Venecia, or AB Fernandez Avenue, ompaway ed AB Fernandez West NBI via De Venecia Road. Strictly no entry from AB Fernandez Junction towards Arellano Street. Emergency vehicles, ambulance, fire trucks, and et cetera may enter Arellano Street via AB Fernandez Junction. One way from north to south. One way. Anggad kapigan. Agew na simba labat so implementation to tan? Or diretso tan ya anggad aga nasumpal so abitlan proyekto? Anggad anton oras so duration to tan? Manlapud alas 8 na kabwasan ya anggad alas 8 na labi? Or 24 hours so abitla ya traffic scheme? So, antoy agawa? Nan-create na confusion, nan-create na chaos, nan-create na ontan lan baleg a malaknaban a problema ed trapikod siudad tayon Dagupan. Nen kalabian, kuanko la mula, nanlapu ak ed meeting, regular meet, weekly regular meeting na Rotary Club of Dagupan East. From Silverios going to AB, going to traffic post number 1, si antak ya dalanan ko ditan, ta one way lanti, et marereen, maligenligen so antak ya na flow of traffic. Agak la dinmalan ed De Venecia through Pantal ta mas arawi. Dia ak la dinmalan ed Arellano. Anggapo. Ta nen wala ak la ed petek na punerarya Alabas, Abalos, wadtan la so balbaleg ya Dagupan bus. Panon ka natan a makaiwas, ta tatabunan da may right side. Right side na, no wala kad Arellano, right side, tatabunan da. Di ba? Patatageyen da iman so karsada, tinatabunan da raratan. And by the way, ambilbilonget ditan ya pasen. Kulang na silew. Kailangan araraya so DPWH, mangikarga ra ditan na sararatay warning devices. Kailangan da raratay silew ditan. Ta ag tayo anta no araramay intatabon da ditan et kumpliton tabon, baka wala ni abot ya ag atabonan, napelag so luluganan, or wala ray akaturok ni ra ya babalakyang ya ag tayo nanengneng no dis-oras na labi. Ya pakalaan na disgrasya na saray motorista. Amayamay so nadadalan tayon construction. Laut la ditan ed paonla ed Rosario, La Union, paonla tan ed Rabon, San Fabian. Araratan na construction ya nadadalan tayo, wala ray silew da kada labi. O, adisgrasya ni may kaiba tayon managpalapag, somewhere ditan ed Angalacan, San Fabian. Naplag ira lapud anggapo so warning or signs ya diman et wala so alarem ya parte, walay excavation. Naplag so luganan dad tan. You see? Adisgrasya, ha, kaiba tayo ya managpalapag. Oh, si Hasmin na GMA 7. Naplag ditan. Nikolabot may luganan to, somewhere ed Alacan, San Fabian. Araya, ag tayo gabay ya nagawa raratan ya disgrasya, aksidente, ed sayay gaplesan ya gagawaen natan ya proyekto. Say problema, anggapoy coordination, DPWH, POSO, barangay. Anggapon balot so mambabantay, anggapon balot so manaayos o manmamando na say traffic. Siguro say rason yo, "Ta dis-oras la na labi, akiwadtan kami ni oy." Kinargaan da na one way, no entry. Asabat ko lanti so balbaleg ya luluganan, Dagupan Bus. Pigara kami ya luluganan ya matintinunos ya anta mi, one way, kanyan diri-diritso so biahe mi. Ay, amayamay met ira ya nanka-counterflow. Sakey ni man so ambulance ya mangibabatik na pasyente. Alagpasan to la so Region 1 Medical Center, nayari lagin ibatik to. Ya walad lugar so ondadalan komun ed samay simentado ya kapalduan dalan, ta tinabunan da lanti yay kapaldua. Eh, sika ni onsegep. Ta piano naitdan mo labat lay dalan iman. So kaabetan mo, sika so onrampa diman ed samay tatabunan da. Ya agmo anta no anto ramay wadman ira ya akaturok, nayarin walay balakyang, walay kiew, anto, ya pakaderalan na luganan mo o pakadisgrasya mo. Agmo anta no wala ni ray ag atabunan et napelag ka. Ta kulang lanti iraratay warning devices, kulang na silew. Alagaren yo ni ya walay nadisgrasya. Alagaren yo ni ya wala ray naduknalan. Insan kayo onggalaw. Kapigan ki ni mampayong no ambasa-basa ki la. Aliwa tayon marunong, ha, ta hindi tayo nagmamagaling. Pero, layman's observation, aliwa eh. One-way traffic, amayamay so manka-counterflow, amayamay so onaabet ya luluganan. Anggapo ray law enforcers. Pinulyanan dan oman. Sige pa sirin. O, antoy agawa? Baleg ya perwisyo. Baleg a perwisyo. Natan la lamet siguro. Kada kabuasan labat sirin so panag-implementa na saya ya abitlan one-way traffic scheme. And by the way, wala tay ordinansa to ya. O walay resolution to ya, dinmalan itan. Diad bayag ko la ya nagmaliw a reporter, bayag ko la ed broadcast media, no wala ra so gagawaen ya ontan iran traffic experimentation, idadalan da tan ed Sangguniang Panglungsod or Sangguniang Bayan, palalawigan for that matter. Idalan da tan, panamegley man na resolution or ordinansa. Ta piano walay pangibasian mo ed satay pan-implement mo na abitla ya traffic scheme. Experimentation tay gagawaen da. Natan ta pinmalpak kayo, baka kinlamet, baliktaren yo. Say one way, manlapu la lamet diman ed Bonuan. Anto, one way, manlapu la lamet dia, pira lamet may Bonuan. O, baka la lamet dia laani et aliwa man amo. So, isara tayoy Arellano. Dapat lukasan tayoy Arellano. Ta araramay Bonuan la, ondalan la ra di mabiek, sikara lay ondalan ya onla ed sararayay arum ya area, diman la ra maniksit. Baka ontan la lamet, pigaren yo la lamet so sitwasyon. Ta nanengneng yo ya anengneng yon kapalpakan ed saya. Anggapo so gegemtan tayon manderal ed saya. Anggapo so ibabaga tayo, mandunong-dunongan tayo sararatay traffic implementation. Ag tayo raratan, ken. Pero, diad obserbasyon tayo, ya nanenengneng tayo, aliwa. Aliwa. Man-implement ka na one way, dakdakel balet so manka-counterflow. Amay-amay balet so ondadalan. Antoy gunggona to tan ey? Ya traffic scheme ey. Wadtan kinin pa-traffic-traffic. Sankanengneng kayo totoon mamamandoy traffic, pero say luganan yo walad pegley. Antoy, mantra-traffic kayo o mangkukos kayo na traffic? Nako. Aga basta-basta kasi so pan-implementa ontan. Inunot yo maong beta. No panon to kasi, no wala ra onya lan problema, anto kasi alternative tayo, anto kasi contingency measure tayo sararaya. Panon to kasi, inaso, singa satay onla kad Nable, going to Pantal, Guibang. Amay-amay met ya makasali-sali ditan. Ha? Halos, no, ay, nako. Karuman, anduko-dukey. Ondalan so balbaleg a truck. Ondalan so balbaleg a truck. O, nanabetan imay pick up tan samay truck, nan-stationary diman ed walay daewngan. Ta antoy, panon to natan ya makadalan met iman so truck ya ompireg, ta wala met so wadman ya ka-standby a truck, odino antoy tawag mo man, aka-junk ya truck. Na may pandidiskargay sira. Antoy tawag mo diman, fish truck. Wadman. Agda met ni inekal. Tan amay-amay met ni ray akabalandra ran manlalako di akapark iran luluganan. Oh, di maingel so dalan, panon kayo natan a makapanabetan? Diman la lamet so choke point. Atatey gagimira, kaya andukudukey. Ngalngali mi la ekalen imay akabalandran siminto, tala, rampaen mi la iman so karsada. Omalalawari so gawaen eh. O, antoy gawa mo, di manggawa kay remedyo, piano makadalan ka. O, diad abala to man, sakey minuto labat ya abalam, dakdakel la so pila-pilan luluganan. Anggapoy anggan wadman ya mambabantay. Not even the barangay security force. Gawa ki la na contingency measures. Anggapo, ta say ibabaga yo et panagderal, panagderal, panagderal. Anggano maong so ibabaga tayon katonungan ya ontutulong ti lan lambengat. Say ibaga yo, panagderal. Masyado. O, natan la lamet, anto lamet so gawaen yo? Ha? Anto la lamet kasi so gawaen yo ed sarayan pankanawnawa? Di ba? Oh. Kasi, Anggapoy konsultasyon. Anggapoy konsultasyon. No anto maanunotan da, sige, pakseb. Dapat ilatag yo ed publiko so dagupen yo, iraratan ya abit la ran plano. Pinakabatan yo ta, ya amin iraratay transport organization. O, singa satay project ya gagawaen da. Atay itan yo nanengneng no how incompetent irarayan lasin opisyal tayo, atateng, agagi mi ra. Balbaleg ya perwisyo. Traffic ed baley, kuanen ya Emmanuel, Kuyang Emmanuel Corrales na Eagles. O, anto ra rayay reactions da dia? Ha? Wala na kasing mag-picture sa kanila at mag-post sa social media, kaya walang makitang puso, pakitang gilas lang ang chief puso, pati na enforcers, wala rin alam sa batas. Kuanda met irarayay reaksyon ya icha-chat dad sikatayo, atateng, agagi mi ra. O. Iraraya so reaksyon da. Sikato ya so problema, o. Say tawag ed satan, Balasubas Construction Idol, kuanen Barabas, Gilbert Barabas. O, you see? Iraraya ya klasin reactions. Panon to met ay? Anggapo la ra. Siyempre, say duty da et alas 8 ya anggad alas 5. Aman labat la so walad duty da. Et wala balet so balon traffic scheme tayo, ya dapat talagan bantayan itan. Ta wala ti ni ed experimentation or kapanyanak, kumbaga, alalayan ni iraratan. Ha? Alalayan ni, bambantayan ni iraratan. Pinulyanan da. Anto natan so agawa? Balbaleg ya perwisyo. Anto agawa? Carmageddon. Ha, Carmageddon ed siudad. Dakel so mangkuranges, say arum nanakar la ra ta grabe traffic manlapud Arellano anggad traffic post number 1. Perwisyo so ginawa dad baley, Sir Orly, kuanen Noel Mejia. Oh, you see? Open so linya tayo, ha. 0920-954-8473. 0968-677-7070. Para sararatay reactions yo, mampaliwawa. Explain before you complain. Manrireklamo kayo tan, puro deral, puro deral, puro deral. Ag kayo mampaliwawa. Anggano say gagawaen tayo, apila. Anggano unsolicited advice, anggano marakep ya ipangipalapag. Deral ya deral so ibabaga yo. Panon kayon makaaral? Panon kayon makaasol na aral no say ibabaga yo panderal? Uliten tayo, 0968-677-7070, 0920-954-8473. Amay binidyo ka labian, in-forward ko ed kinen Chief Puso. Apiano anta dan, antoy gawaen dan aksyon. Manggawa ray plano dan, o antoy gawaen dan maong a kurang, apiano ag la tan naulit. Ya balbaleg a perwisyon agawa. No ansakisakit so lamalaman yo, lapu lan tid heavy traffic, walay remedyo to tan. Walay tambal to tan. PAO Liniment. Ang PAO Liniment ay ang pambansang liniment. Ito ay hindi basta-bastang liniment lang. Ito ay premium at quality liniment na gawa ng Aldrich Corporation. Kaya naman ito ay tinawag na pambansang liniment para sa lahat ng klase ng sakit ng katawan, tulad ng body pains, muscle pains, back pains, joint pains, stiff neck, headaches, arthritism, rheumatism, insect bites, sakit sa tiyan, anti-varicose, iwas sa pasma, muscle cramps, and sprains. Ang Pau Liniment ay may kakaibang therapeutic effects para maibsan ang sakit ng katawan. Ang Pau Liniment ay may init na tumatagos sa kaibuturan ng katawan. Nagbibigay ng maginhawang lamig sa katawan, na tatanging mabangong gamot na nakakagaling. Ang Pau Liniment ay ang nag-iisang liniment na may sikapmo extract. Ano nga ba ang sikapmo extract? Ito ang special combination ng mga mabisang imported at local herbal plants extracts tulad ng Pau de Arco from Brazil. May anti-inflammatory, anti-pain effects na nanunuot sa pinanggagalingan ng sakit ng katawan. Kaya naman, ang Pau Liniment ay hindi lang basta-bastang panghaplos or home remedy para sa sakit ng katawan. Ito ay nabibilang sa drug category at aprobado ng Food and Drugs Administration. Kaya para sa sakit ng katawan, dito tayo sa quality, premium, effective at garantisadong Pau Liniment. Ipau mo yan dahil walang aw sa Pau. DWIZ. Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang palaban ay Pau Liniment. Mabisa ang Pau Liniment, may sikapmo extract ingredient. Mabisa ang Pau Liniment, mag-Pau Liniment. Pau, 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 Pau. Walang aw sa Pau. Methyl salicylate plus menthol plus camphor is the generic name of Aldrich Pau Liniment. If symptoms persist, consult your doctor. Mga Magic Suki! Hanap nyo ba ay produktong mura at dekalidad na pangbenta sa inyong sari-sari stores at budget-friendly groceries? Narito na ang Magic Savers Descuento Bazaar! Magic Savers Descuento Bazaar! Hatid ng Magic Supermarket at ng Department of Trade and Industry para sa mga wholesalers, sari-sari store owners, sulit sa presyo at swak sa negosyo. Naglalakihang deskwento na grocery items, promo bundles na may kasamang freebies, at paraffle na appliances at gift baskets. Tara na at mamili sa Magic Savers Descuento Bazaar. Sa deskwento at presyo, ikaw suki ay panalo! Magic Savers Descuento Bazaar, in partnership with the Department of Trade and Industry, is on October 13 to 15, 2023, 8 a.m. to 8 p.m. at Magic Calasiao, Victoria Place, Calasiao, Pangasinan. Ang lemongrass na napatunayang nakakababa ng blood pressure, luyang dilaw na nakakaalis ng insomnia at bad cholesterol, ampalaya na mabisa sa diabetes, at malunggay na puno ng mga bitamina at mineral. Lahat ng ito at iba pang natural antioxidants pinagsama sa Herbalaya Food Supplement. Alagaan at proteksyonan ang katawan. Mag-Herbalaya Food Supplement araw-araw. Herbalaya Food Supplement, ang 5-in-1 Immunity Booster. Herbalaya, mabibili sa inyong mga suking botika. Mahalagang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Si Julita Kilantang, 55 years old, San Vicente, Liloan, Cebu. Experience ko, yung sugar count ko, talagang malaking ibinawas. From 568, ngayon nag-138 na lang. Isa sa kaibang naranasan ko, yung may reaksyon ang katawan ko. Unang-una sa pababawas ko, halos araw-araw malaking ipinagbago. Papasalamat talaga ako sa Ecarma. Dahil sa Ecarma, malaki ang binawas sa sugar count. Salamat sa Ecarma. Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako ay si Aida Canlas, 65 years old na ako. Ako ay may karamdaman na hypertension at may bato sa gallbladder. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Ano pong masasabi niyo sa paggamit niyo nito? Sa awa ng Diyos, maganda ang talab sa akin. Simula na sinubukan ko ang pag-inom ng Kidney Care, nawala na ang mga kirot ng aking tagiliran at sikmura. Ako ay lumakas, kaya naman araw-araw na akong umiinom ng Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care! Kidney Care! DWIZ time. It is now 7 o'clock. That time check was brought to you by M Lhuillier. Basta kwarta padala, mag-M Lhuillier na. Lahat sigurado. Papalakas ng papalakas, palinaw ng palinaw. Mga balita at impormasyong naiintindihan dahil malinaw mong nalaman. Tutok lang sa DWIZ. Mula umaga hanggang gabi. Updated on air and online. DWIZ. Nagbabalita ng tama. Naglilingkod ng tama. DWIZ. DWIZ. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng M Lhuillier. Basta kwarta padala, mag-M Lhuillier na. Lahat sigurado. Orly in the Morning. Okay. Walan ti lay eksakton oras, alas 7:01. Pantotongtongan tayo tay road elevation tan upgrading na satay drainage ed Arellano. No kada i-text ko si District Engineer Edita Manuel, say ibabaki to la ya oneebat ed sararatay issues, si Bernard Karunungan. Na-interview tayo dia si Bernard Karunungan bilang spokesman na District Engineering Office. Ya sikato so mangirerepresenta ed kinen Engineer Edita Manuel. Pero walay naawat ko ya chat natan ya makapaermen, atatoy gagimira. Heaven has gained an angel. Rest peacefully, Uncle, Lolo Bern Karunungan, in the loving arms of the Lord. See you in the resurrection morning. You will be surely missed, kuanto diay. Aya man so ibabagak ya si Bernard Karunungan ya i-interviewen tayo dia ed sayan programa ya oneebat ed sararamay gabay kon tepeten komun ed kinen Engineer Edita Manuel. Kanyan abayag ya ag ko na-interview, ta no kada i-text ko, ag la oneebat, pero akabatan ko kasi ya sikato et mansasakit, diabetic, pinutot day sali to ya manaya. Aganggano ni, ah, anggapoy sakit taon. Di ba? Wala pang isang taon nung kinausap natin, ano? Nalaman lang natin, siguro, 3 months ago, na akatongtong ko raramay kabkabaten nen Bernard Karunungan. O, natan say kuanto diay, RIP lay Bernard Karunungan na DPWH. In-forward da may post, anengneng da ed Facebook. Kumot dia amit personally, actually. Kumot ni ya anengneng personally. Dia kami labat lad telepono mantotongtong, saman ya interview tayo. Aman ya interview tayo, nen tinawagan ko aminsan, there was one time ya tinawagan ko, "Wadya ak ed region, Kuya Orly," kanto. "No kasabik ditan, ompaway la ditan, ontawag ak katampol." Aman la so last ya conversation mi. That was 3 months. So, miaambeg ya tayo ed say pamilya nen Bernard Karunungan. Our deepest condolences and rest in peace, Bernard. Anggaman ontan, ag ta nanmit personal, akapantongtong ta balet ed sayan programa. So, niman, aganggano. Balitak lanti, pinutot day sali to. Diabetic, kuanda. Say bilay talaga, ag tayo control. Okay? Aray greetings, greetings, naani ni, ta dakdakel ni so Ontan ya singbaten tayo ran issues ed programa tayo. Orly in the Morning. Okay. Happy, happy birthday ed kinen Doktora Nila Canto, say pinablin asawa nen Doktor Jess Canto. Atalaran antipa ta walay kukontaken ko ditan ed Israel, atatey gagimira, ya kaabaten tayo so ontan lan kipapasen da. Kirot pa ang iyong tiyan, ang mabisang palaban ay Pauliniment. Mabisa ang Pauliniment, may Sikapmo Extract ingredient. Mabisa ang Pauliniment, mag-Pauliniment. Pau, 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 pau. Walang aw sa pau. Methyl salicylate plus menthol plus camphor is the generic name of Aldrich Pau Liniment. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na at mamasyal sa ating ipinagmamalaking Hundred Islands National Park. Subukan ang mga bagong amenities at activities, katulad ng zipline, rappelling, wall climbing, at helmet diving, at mag-cliff diving sa Imelda Cave ng Marcos Island. Halina at mag-overnight sa bagong guest house sa Quezon Island. Mayroon din tayong bagong two-story pavilion, floating cottage, at mga gazebos. Isama po ninyo sa inyong itinerary ang three most developed islands, Quezon Island, Governor's Island, at Children's Island. Tiyak na hahangaan din ang ganda ng Quirino Cave, Romulo Cave, Imelda Cave, Cathedral Cave, Coral Garden, Bat Island, at Cuenco Tunnel. Welcome sa New Hundred Islands. Hahangaan, babalik-balikan. I choose Hundred Islands. I choose Hundred Islands. Alaminos City, para sa lahat. Alaminos City, para sa lahat. Ang patuloy na pagpapaganda sa Hundred Islands National Park at lungsod ng Alaminos ay pinangungunahan ni Mayor Art Brian Celeste. Ang pangalan ko po ay si Jolito Kilantang, 35 years old. Ako nakatira sa Upper San Vicente, Liloan, Cebu. Ikat ti ni magano, atatey gagimiray, katawan ko. Komersyal. Orly in the Morning. Nalilito na yung kwan, para kang ginigira dyan sa Israel ngayon, ah. Robert RG, ah. Diad sayan pankanawnawa, napituyawan tayo si datin konsehal ditan ed baley na San Fabian, Doktor Mamerto Pert Malanum. Good morning. Hello? Good morning, sir. Yes, kumustay sitwasyon mo ditan ed Israel, amigo? Onya labat, manaalwar kami ya manggagawa ya wadia ed Israel. Binawalan da kami ya ompaway ta say sitwasyon et medyo delikado. Amin ya OFW, say advisory na Philippine Embassy, tan diad say sitwasyon ya naobserban mi et kailangan mi wala labat ed safety a lugar. Ano, sipay pimaway, et anengneng da, mampaltog ira, patien da kami. Katon onakamat kami, panangasi Dios, diad kulaan mi et safety met. Basta ag kami labat ompaway ed saray matoo ya lugar. Idol Orly. Ayo, Councilor, Doktor, panon toy, ano, kaarawi yo ditan ed, ino so pasen yo tan kaarawi yo ed satay Gaza? No diad Gaza so lugar, manlapud dia, siguro mga 1 hour and a half so arawi to. Oho. Biyahe, awa? Oo. On, say long range na missile na say kalaban et makasabi met dia no talagan sadyan da. Balet say problema, diad say security na Israel, aga antanto natan na-anticipate ya say ISIS et sarag day loob. Wadia la ra ed amin ya vicinity na Israel natan. say sitwasyon et agda abantayan so seguridad mi, katon any time of the day, say ISIS, say Hamas, komon, saragday man-penetrate na say amin ya Israeli citizen tan say foreign workers, kasali kami lan amin, anggapo lay pipilian da. Pigaran Pilipino ra may kinidnap da? Say kinidnap dan Pilipino et samay tali mi, bilang leader na say community, pitura, say sakey, walad ospital, gamoten da la, ta paltog. Say sakey ya inatey, say limara et agmi ni naantaan no iner so kulang da. Atuman so record natan ya wala ed say Philippine Embassy tan saray Filipino community leaders ya wala ed sikami amin. By the way, sikay presidente na saray ken, Filipino OFWs ditan? On, bebembenan ko sa Volunteer Against Crime and Corruption. Sakey ya presidente na Pangasinan Community in Israel. Siak met so leader na amay Middle East organizations. Okay. Bilang chairman na mambubumbon saya. Oh. So, gabay mon ibaga, amay Hamas, araya singa miparparad Al-Qaeda, ISIS, wa? On, on. Mirror na singa shadow na ISIS. So, say Hamas. So, Pare-parehas ira na kien na estado na ano, panon toy panag-atake tan panagpatey na saray Israeli citizen. Say araya, Muslim ira araya, di ba? On, on, idol. Muslim na. So, araya Muslim, no makanengneng iray Jews, pateyen da. On, say Jews, katoy, ang talagay target da ya pateyen so Jewish people. Oho. Nadadamay kami labat, idol. May aramay kien, aramay Nepalese ya inatey, dahil ed say siguro manaalaga ra na Jewish, katon nan-discriminate firing ira, anggapo lay apili. Katon anggapoy, aga alikas na say intelligence, military intelligence na say Israel ya na-infiltrate la ra na saray Hamas? Say kasi, idol, say naging problema, holiday na Israel ed samay pinan-atake da. So, isi-celebrate na Israel so 50 years, may Yom Kippur ya tatawagen mi, amamay taon ya, kumbaga, alitan la na Israel tan Palestine nen saman ya panaon. Na eksakto ya 50 years ya celebration na Israel tan say Arab countries ya masyad kian ya isi-celebrate na Israel. Katon naging masibeg ira ya singa nanunotan da may ag ira ompayag ya say Jewish people et manayam ed bansa da. Dalin da, kokomon. Kasi masyado ran masibeg. Sakey ni, ya nagkaroon na division na say Israel officials, government officials. Nan, kumbaga, nagkaroon na problema so politika dia Israel, ed Israel. Katon saray generals, nan-resign iray arum dahil samay si Prime Minister Netanyahu dia, si justice system to, papaldoen to. Wala so ipapakseb ton ley ya agda gabay iraramay kaiba to ed government officials. Katon aray arum ya generals, nan-resign ira, aramay political party agda sinuportaan, katon naging lenient so seguridad, katon akapasok ira so Hamas ya unexpected time, in unexpected time. Okay. Pero natandaan mo, idol, ya say Israel na sakey ed sankadunongan in terms of security. Precisely, on. In terms of defense. in terms of discipline na saray military personnel. Balet, masaya kami, ya i-enjoyen mi so holiday, et bigla ya pinmasok ed border iray Hamas. Katongan ya, amin ya wadya asyap. Agda monitor, awa? Anggapoy monitor, idol, kasi, kian, aman lang ti ombabarong ira, kung kula ombabarong ira ed si Netanyahu, ed katon aramay arum ya military personnel, top officials, nan-resign ira. Katon amin ya sisi da ani, et ompaway ed si Prime Minister Netanyahu tan saramay amay kaiba to ed kabinete. Sikato lay downfall to lagi nen Prime Minister. On, sikaton isisigaw da la so resignation to. Okay. San abaybayag ni na nan-announce ed media, si station media, no panon to sa action da, kasi ag makapan-abrupt ya man-decide no antoy gawaen da. Okay. Say panawagan to, say warning to, papaekalen to lan amin so residentes ditan ed Gaza, ta pulbusen to la tan. Man so citizen diman, ta pian pulbusen to lan amin. Kasi all out war la so gawaen eh. State of war so declaration to. Kato man so Iner so tinira kay Ken? Iner so tinira kay gera ditan ed parte na Gaza? Ya, the border na Israel tan Gaza mismo, diad kulay West Bank, idol. West Bank. Antoy gamit da ra ratay Hamas, oy? Natan, oy? Missile da, masya, araramay long range missile da, sin aaboten to way kulaan mi. Katon amin kami natatakot. Balet say makapataktakot dia, idol, no missile labat, sarag min onamot eh. Say problema dia, akaloob ira so terorista ed Central Tel Aviv, Oo. North tan South. Actually, nen karuman, diad kulaan mi, siguro mga 5 minutes walk ed say lugar ko, walay narel da ya terorista ya sakey. Tapos, 30 minutes, manlapu lad diad kulaan ko, walay narel da lamet ya terorista. Aman so akapasok dia. Balet say pag-aaral na say intelligence natan, amin ya membro na Arab community, walay chance ya akaloob la ran talaga dia. Balet nababantayan ira na military, security force, say IDF. Kaonungay bilang da ra ratan ey, so teroristan akaloob ditan ed Israel, ditan la ed mismon diad Central? Diad Central, no diad Gaza, say akaloob diman, more than 100 so akaloob diman. Pero masya talagan kin ira balet, may train ira ya mampatey. Say pag-aaral ya wadya ed entire Central Tel Aviv, tan diad north to south, almost 1,000 so grupo da ya wadya la. Ay, dakel sirin. More than 1,000. Oh, more than 1,000. Say balita tayo, Councilor Malanum, kin eh, looban day abung na saratay Jewish, patin da ray buon pamilya. Totoo atan, idol. Patin da. Naimatunan mi so panagkabil da no makaloob ira. Kasi nen saman ni, no natandaan mo, idol, ya may discriminate firing dia, tan saramay suicide bomber, no makanengneng iray Jewish, talagan manpaltog ira. Paltog ira. So, insan wala ray sitwasyon la nen few weeks ago ya may grupo na mafia ya wadiad dalem. Anggan anytime, manpapaltog la ra, ya may dealer da na drugs. Ya wadian akaloob. Et say source na drugs diad Israel, manlalapu ed Arab countries. Grabe, ah. So, Et no ag da in-deliver man so drugs ed sararamay tawag ed saman, amay ag da nan-onsian ira, papaltogen da, harapan. Okay. So, malaknaban met sirin so drugs ditan ed Israel? On, idol. Talamak dia so dadakel dia, ayan panaon so nanenengneng mi. Dadakel dia so naelew ed araramay streets na saray municipality ed Central Tel Aviv. Say bibiktimaen da, Russian Eritrean tan saramay Sudanese ya mangirasang a pitrabaho da. So, gabay yon ibaga, 50 years celebration, anto tan a celebration, singa baetan na Arab tan say Israel ya may Ya say Israel et maging state. Diman ed samay event area. So, nanunotan mo tad kulan tayo et singa walay baili, kuanto. Oo. Nanggawa ra na baili da ed singger ed border. Actually, one border man eh. Mga siguro mga 1 kilometer ed samay diad border. Aramay man ya mambabaili ya 260 ya in 1 hour inati ira, ken irararaman, Jewish iran amin, tan taga ra Amerika, taga ra UK. Bisita ra amin so pinapatey da man. Oh, singa festival, ha? Manpi-festival ira, pinatey da ra balet. On, Idol. Pinatey da ra. Say balita, libo-libo la ya katao so inatey lad tan ed Israel. Kaiba lay Pilipino. On, on, Idol. Walay sakey ya casualties tayo, balet ag kami mambabanggit na ngaran ta say kababaingot so kasimot so pamilya ed Pilipinas. Pero confirm na may sakey ya inatey, wala lad sikami so ngaran to ed Filipino community. May sakey ya amigok ya manag-basketball, taga San Carlos, Pangasinan, apalsog dimad border. Natan wala lad hospital, gagamoten da la. Ikorek ko labat may pitura, Idol, say nababalang natan ya ag bini na na-confirm ya kien et apat ira. Okay. Apat ira. So, wala kayo natan ed saratay bunker ya panaamutan yo o evacuation area? Bomb shelter, Idol, natan wadya kami ed kien, apartment natan, diad tagey. Do so sitwasyon. So, aambunen da natan so Israel? Sikato man so makapataktak, Idol, ta kampihan la eh. Mibabali lay kien, entire Islamic organization. Okay. Balet siguro, pananasi Dios, ta wadtan met lay carrier na US force, nayarin naalarma la ra, tan sa United Nations et manggagawa la ra na peacekeeping arrangement na between two parties. Okay. Wadtan lay, ken, awa, sundalo met na Amerika. On, wala ra Mediterranean Sea. Eh, may barko da, Idol. Sikatoy announcement nen Biden, pero talagang impanengneng da la ya wadtan la rad vicinity so barko da, ya manaalagar labat lay isuporta dad sikara. No in case ya tinmerak so gera, man, medyo delikado, Idol. Okay, so paano no singa bibilang mangibulos na missile iray kabiangan na Palestino? Almost 5,000 to 7,000 missile na itibo samay diad Israel eh. Diad samay 1 minute, nan-send iray 200 to 300 missile, wala ray arum ya ag da na-intercept. Katuman so babagsak ed Central Tel Aviv, Ashkelon, anggapoy pipilian diad lugar, Idol. I mean, la ya lugar makakasabi so missile. Okay. Pero nai-intercept iraramay almost 90% na-intercept mo, Idol. Okay. So, antoy panawagan mo natan? Advice mod saray kalugaran tayon taga Pangasinense ya wadtan ira ed bansan Israel ya wala ray pamilya da dia? Say announcement na Philippine Embassy, gagawaen da so anggapoy nayarian da ya imomonitor da so sitwasyon. Amin kayo ya taga Pangasinan ya makakaengel ed say station nen Idol Orly Navarro et ag kayo mapaga, ta wadya kamid safety lugar. Wala so monitoring service mi ya gagawaen mi ya ibabaga mid saramay kaiba dia ya ag ira ompapaway. Amay kabandaan tayo ya taga probinsia Pangasinan ya apaltog et panasi Dios, wala met la ed ospital ya naiter da la na maayos ya sitwasyon. Sarag ko lan ibagay ngaran to, Idol, ta anta da met la. Si Joey Pagsulingan, ya taga San Carlos. Joey Pagsulingan. Joey Pagsulingan, Idol, taga San Carlos. Okay. Amay sakey ya kumpirmadon nantinbilay et say Philippine Embassy la so mangibaga na ngaran to, ta, yan. Pero aliwan taga Pangasinan. Okay. Imo-monitor mi ni no taga iner ya talaga. So, kaya lang say Marites et ibabaga ra taga Pangasinan, taga kien, andi, kababayan. Ag ti ni ko-confirm ya taga Pangasinan, walay taman panaon para pangibaga mi no taga iner. Okay. So, manalwar ka. Walay problema. Manalwar ka tan sirin. Manalwar ka tan sirin, amigo. Salamat, Idol, ed panaon ya impituyaw mod sisiak. Siyempre, namimiss ak lan amin. Itekep yo lay pidasal yo ed sikamin amin ya wadya. Mansisilbi kamin bayani ed say Aray pamilyam ed San Fabian, antoy mensahem? Salamat ed say dasal da ray kapamilyak ditan, lalod saray anak ko tan miembroy pamilyak. Ag kayo mapaga ta masiken ak la, antak lay gagawaen ko. Okay. So, manalwar ka sirin, ha? Thank you very much ed pituyaw. Salamat, Idol. Salamat. Thank you very much. Si former Councilor Doktor Mamerto Malanum ditan ed baley na San Fabian. Ya man-counter ed sararatan a missile. Say gagawaen da ta wala rad tagey na building, onleksab iran amin. Onleksab iran amin. Mananap iray amutan dan maseptin lugar. Ta araman so missile, ontirad saramay building, onsabog, napupoolan iraraman a building. Grabe, babantayan ko dia ed video, atateng, agagi mi ra. Makapataktakot ya sitwasyon. Manaambon la ra iray kabiangan na Islamic countries. Ambonen da la so Israel. Wadtan met la balet so suporta na Amerika, say bansan Israel, aminpiga da la yan ginyera, eh. Aminpiga da la. Egypt, anto ni ra ray kalaban to, Iraq, Iran, mayamay lay kalaban to ya bansa ya, si Israel. Pero, ag met natatalo. Ag met natatalo. Kanyan, wadtan so balbaleg ya pananisia, ya say Dios ya Katawan, sikato so ontutulong ed abitla ya bansa. Wala man lanti nikurit ed Masanton Kasulatan, di ba? Wala may ibabaga ed Masanton Kasulatan, atateng, agagi mi ra, ya ipapalapag, say ibabaga to ed Isaiah 41, chapter 41, verse 14. Israel, mahina ka man at maliit, huwag kang matakot, sapagkat tutulungan kita. Ako ang iyong tagapagligtas, ang banal ng Diyos ng Israel. Isaiah chapter 41, verse 14. Aya so mangiiter ya biskeg na linawa na saray wadtan ed bansan Israel, say pananisia da ed Dios ya Katawan. 34 minutos kasumpalan na alas 7 da kabuasan. Good morning ed kinen Engineer Mar Prado, ditan ed California. Walay reaksyon to, akamonitor si Engineer Mar Prado ditan ed California, kuanto, atan so epekto na anggapoy traffic study and planning bago say implementation atay upgrading na karsada. Oh, niman. Engineer itan. Ditan nantrabaho ed City Engineering Office. No aga met ya apolitika komun et sikato met la so city engineer ed siudad na Dagupan. Senior met ya kinditan eh. opisyal etan ed City Engineering Office. Engineer ta natatalusan to. Anta to so teknikal aspeto nilira ed sararatay engineering. Atatey gagi mi ra. Atan so epekto na anggapoy traffic study and planning bago implementation na atay upgrading na karsada, kuanen Engineer Mar Prado. Walad Amerika tan. Pero taga Bonuan Boquig itan si Engineer Mar Prado. Nambalikbayan ed samay imbeneg ya bulan, kami akapannengneng labat eh. Okay, wadya ni ray karuman ya pakabat malalapud saray manangantabay. DWIZ. Ako po si Evangeline Mahinay, taga Upper Carita po. Dalawang linggo mahigit po. Malaki pong pagbabago, sir. Hindi na po ako nahihilo, nasusuka, at saka nag-ano yung sikmura ko. Wala na po yung ano, yung palagi akong nahihilo. Malaki po ang pinagbabago kasi nung una lang punta dito, 269, ngayon naka-130 na lang po. Nila, binigyan nila ako ng isang kahon. Tinake ko po ng dalawang linggo. Ito na po, maano, malaki na po ang pinagbabago. Lagi po akong nahihilo, nasusuka, na ano po yung sikmura ko palagi, nangangasim. Taas po yung sugar ko, dati 269, ngayon 130 na lang po. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga Magic Suki! Hanap nyo ba ay produktong mura at dekalidad na pangbenta sa inyong sari-sari stores at budget-friendly groceries? Narito na ang Magic Savers Descuento Bazaar! Magic Savers Descuento Bazaar! Hatid ng Magic Supermarket at ng Department of Trade and Industry para sa mga wholesalers, sari-sari Savers Descuento Bazaar, in partnership with the Department of Trade and Industry, is on October 13 to 15, 2023, 8 a.m. to 8 p.m. at Magic Calasiao, Victoria Place, Calasiao, Pangasinan. Masakit ba ang iyong ulo at katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga nang malalim at imasahe ang ulo at katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia de Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57! Pero boses pa lang, eh, tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi ay may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila, kapag nagka-diabetes, posibleng magkaproblema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry, ay pagkaganda! Noong mga isang linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika sa inyo. Hoy mga suki! Hanap nyo ba ay mga murang bilihin, malinis at sariwang pagkain sa pang-araw-araw at handaan tuwing may okasyon? May suggestion kami sa iyo. Tayo na sa Macador Market, na kung saan inyong mabibili ang mga mura, sariwa, malinis at ligtas na bilihin tulad ng karne ng baboy at baka, manok, isda, gulay at iba-ibang sangkap sa pagkain. At impormasyong naiintindihan dahil malinaw mong nalaman. Tutok lang sa DWIZ. Mula umaga hanggang gabi. Updated on air and online. DWIZ. Nagbabalita ng tama. Naglilingkod ng tama. DWIZ. DWIZ. Orly in the morning. 40 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan. Maabig ya kabuasan ed kinen number one Kagawad Marlito de los Santos, ditan ed Barangay Songkoy, Calasiao, Pangasinan. Aya so paganiganin Kapitan. Balibali may battle cry to nen Kagawad Marlito de los Santos. Say kuanto, "Ang pera ng barangay, hindi sa bahay." Oho, walay gabay ton ibaga man, ah. Ha? Ang pera ng barangay para sa barangay, hindi para sa bahay. Aha, ambelat itan, ah. Ya battle cry met nen Kagawad Marlito de los Santos, ditan ed Barangay Songkoy, ed baley na Calasiao. Agusgustuan ko man ya battle cry to. Ang pera ng barangay ay para sa barangay, hindi para sa bahay. Ay, siyempre, no, atay kapitan mo bilbilang, ararati public official mo, anggapoy anggan trabaho to. Anggapoy anggan negosyo to. Di ba, di manduruwa-ruwa ka mo lang mannununo dita? Wala ratan siya. Dakel datan ed akin. Pangganistan. Pangasinan, manaya, aliwan Pangganistan. Kasi singa met la ra Afghanistan, eh. No onaakto ra ratan na Pirulos Venus iran kapitan! Kapitan! Ang pera ng barangay, hindi para sa bahay. Paluri ka tay share da ed DA, Department of Agriculture, ed sararatay belas, aratay ilik, intimbang, inala so nanlakoan. Dapat komun atan et parad saray rasyon ed panangan na saray kabiangan na security forces ya wadtan iran makukulin mambabantay, ta malaknaban so takewan ya nagagawa ditan ed Barangay Songkoy. Mayamay reaksyon, sa mayamay greetings, good morning, ed kinen Jose Federico Malanum, si Joko. Oh, good morning, Joko. Kamapagat si father mo, say kuanto, wala ra ed safety ya lugar. Araya say anak to ya nen Doktor Pert Malanum. Doktora met. Puro ra professional siray anak to nia. Abayag tayon amigo la ya, si Doktor Mamerto Malanum, former councilor ditan ed baley na Calasiao. Say suggestion nen Gilbert Kikep, dapat one way met komun imay pantal. Ay, panon to kami met la, eh? No one way met labat ay, libre mi met ay. Ya onsempet, sika met. Dapat widening, kamwa, widening. Duga ya ibabagam ya ekalen iraramay akaparking ditan. Apo, ta walay kinditan, akajunk lan truck. May fish truck. Titawag tayo satan ya klaseng kita, fish dealer, kuanto eh, ya kakarga diman, makinggawad saman, wan man la ya aka-junk ed abitlan karsada, da met la ekalen. Jeric Oviedo, good morning. Ditan ed Israel, say panlaban da, amay balbaleg ya pananisia da ed Dios ya Manamalsa. Pananisia da ed Dios ya Katawan. Very strong so faith da ditan ed Israel. Hope of Israel. Wala man a kansion eh. Ho, amay request mon wheelchair, mananapak. Mananapak na sponsor niya. Amay, actually. So, amay akakindia ya request. Wadya nid lamisaan ko, dakel. Lima. Medical abstract, pictures na saramay pasyente yo, ta piano aratan i-forward ko ed messenger na sarayay supporters, ararayay donors tayo, ya ontutulong lawas, ya walay malaknaban a puson ontulong ed saray mankaukolan. Okay, ditan ed Barangay Salapingaw, ilulugay to kayo nen Teresita Victorio. Ontan to met si Joby Ramos. Ilulugay to met iray pamilya nen Priscilla Cruz, pamilya Ligaya de Guzman, si Romy Magsano, si Tony Ramos, tan si Joby Ramos itan ed Pogo Chico. Si Tony Pats, oh. Ay, wadtan kan, si PD Villamil. Si PD Villamil, driver ya, piloto ya nen Don Arsa. Ha? Si Sir Volter Don Arsa. Arsa Don. Kanyan tawag ko la si PD Villamil, "Don Arsa," kanko. Onsiudot la ed satay ken, asingsingger ya ay, kanto so Universidad de Dagupan, onliber ak ni, araw-arawi la ingen, kuan. Kawawang mga estudyante mula sa Barira, maglalakad sila papunta sa Yupang, UDD, Region 1 at NIPO. Kuanen PD Villamil. PD Villamil, aliwan si TD, sananey si TD. Aya si PD, piloto nen Engineer Volter Arsadon, si Don Arsa. Idol, say irap ed sikatayo dia, no akairong la ra, KIA la ra, na meaning, know it all. KIA, know it all. All knowing, ha? Anta da lay engineering, planning, et cetera, traffic, sikara lay puso, sikara lay gawa to lan amin sirin. Anggad chief of police. Sikato lay chief of police, ha? Agay met la ya so description mo, master. Ha? Nia labat. Asingger lay pistay inatey, idol. Kandilaan tayo ra ratay andukey a pansyon. Pansyon, kanto, pansyon. Ditan ed Arellano, kuanto, nako. Tula ya nagagawa. Dinutak day Dagupan. Happy, happy birthday ed kinen Rosemary Teng Mejia. Good morning, Madam Jinky Alagadan, Manong Paul Alagadan. Si Lovely Mercurio, Lap Rollins Kayabyab Nahira, Charito Calusa Lumibaw. Okay, traffic report update nen Kaaron Liway, go ahead. Yes, good morning, Kaaron Orly. Ito ay isa, gaya ng sabi mo kanina, nauuliw la ray totoo, no, saan ba talaga yung mga daan, bukod dun sa rerouting na ginawa nila. Kasi, Kaaron Orly, napansin namin dito sa may PNR Road, ngayong umaga, dumadaan na dito yung mga jeep ng Manaoag San Fabian. So, yung Ano yan? Pabaliktad? Magmula doon sa Barira, dyan na pumapasok? Oo, dito na sila pumapasok. Eh, di ba dati, di ba, ang dati from Herrero, papasok sila dyan, di ba? Oh, yun dati. So nabaliktad. Barrera, from Tambak, Barrera, traffic, AB Fernandez, diretso Rizal, pabalik dito. Dito sila mag-e-exit. Pabalik sa ano. Pero ngayon, ang napansin natin, Yan ang entry. Dito ang entry nila. Natanong natin yung ilang driver kanina. At nagtanong ako sa dalawang driver kanina. Oh. Kahit sila nahihilo, saan ba sila talaga dadaan? Oo, talaga. Chaos, ano? Masyado magulo. Magulo. Dati nung ginawa nilang two-way, ito, okay lang kasi ginagawa yung part ng AB Fernandez East. Pero ngayon, Tapos na. Nung ginagawa yun, tricycle yung pinapadaan nila dito, two-way. Okay. Pero ngayon na, ayan, puro jeep yung nakikita nating dumadaan dito galing sa Tambak Barrera. Nako. At yung ilang natanong natin kanina, dahil ngayon hindi siya bumiyahe kahapon, ngayon lang siya bibiyahe, hindi rin niya alam kung saan ang ikot nila. Siguro kung saan ituturo nila mamaya. Sandali. Pagdating sa traffic. Carol Liway, pagpasok mo dyan, dyan sila dumaraan, saan sila lalabas ngayon? Lalabas sila doon sa kanto ng DBP, Del Pilar, kakanan sila doon sa Del Pilar. Oh, ganun din lang pala, didiretso na lang sana. Yun nga, eh, bakit hindi nilang diniretso? Anyway, doon sa may traffic area, doon sa tapat ng DPI, Sanitary Bakery, one way naman talaga yun. Oo. Pinaikot pa kami, hindi na lang kami pinadiretso. Yun din yung ano nila, question nila. Ano ba nangyayari dito? Siguro nabasa nila yung philosophy ni Confucius. Confused. Oh, ayun. Philosophy ni Confucius. Oh, di ba? Philosopher yun si Confucius, ano? At saka yung ano, yung mga estudyante kahapon, may mga nakausap tayo. Ito yung mga pauwi sa Bonuan. Binloc, Reset, Buquig. Kasi di ba pag ang entrance nila from Bonuan is Arellano. Yan yung one way nila, Arellano, kakanan sa AB Fernandez, yung nakita nating rota. AB Fernandez, diretso na sila sa Babaliwan, NBI. Correct. So, ang daming mangesnges iray ugugaw kasi saan sila sasakay? Paano sila sasakay kung hindi iikot ng Perez? O kaya hindi dadaan ng Galvan? Although meron din tayong mga nakitang considerate naman ng mga driver. Ikot sila from AB Fernandez, kakaliwa pa rin sila sa Galvan, ikot Perez, pabalik. Kahit madagdagan yung distance nila para maka-pick up lang na mga pasahero dyan sa Galvan Perez. Pero yung iba talagang dinidiretso na nila base sa rerouting. Itong ano, itong from Nable going to Herrero, sarado ba yan? O iikot ka pa sa AB Fernandez Avenue? Hindi ko sure, pero wala naman kasi sa rerouting na sarado yun sa Aaron Orly. Okay. Mamaya, titignan ko mamaya. Pero yun, yung pansin natin, dito na dumadaan. Hiling ko sa mga kababayan po natin. Dito, from Tambak Barrera, papasok sila dito sa may PNR Road. Tapos MH Del Pilar. Manaoag, San Fabian, kanan sa MH Del Pilar, dahil hindi pa ako nakapunta riyan sa traffic. Di ako sigurado kung saan naman. Ay, nako. Ano ba naman yan? Pero, sandali. Yung Manaoag, San Fabian na pumapasok dyan, hanggang doon lang sila sa may traffic post number 1, and then pakanan na uli back to destination o didiretso pa sa AB Fernandez? Ay, hindi ko pa na, I think maganda sana kung magbigay ng, ayan, additional advisory. Sa radyo sana ang POSO para naman yung karamihan ay marinig nila kasi makapaelew ya talaga, Ka-Aaron Orly. Ewan. So, ang daming nadi-displace actually ng mga pasahero, lalo na pag-uwian, lalo na yung Bonuan. Ang layo kung saan ang lalakarin nila kung sakali para makasakay pauwi. Yun. So, yan yung update natin sa traffic base sa nakita natin dito sa PNR Road. Ito po si Liway Manantan, Iparraguirre. Thank you very much, Ka-Aaron Liway, ed satan ya update. Naelew so too lamet. Ha? Talagan paborito day philosopher ya si Confucius. A-confuse la ray totoo. Ay, nako. Agdan ta lay laen la na saray totoo, atateng, agagi mi rad sayay traffic scheme, ne? Kaya, yun. Oh. Yung puso, huwag masyado, hinay-hinay lang, kanto nen paring Bin Gutanggugan. Ay, sinong di magagalit dyan sa mga ganyan na sitwasyon, di ba? Ay, nako. Okay, mayamay ni rarayay reactions tayo dya. Wala lay agko la ibasa ta Ambelat irarayay description to met diay so manchat-chat ed sikatayo. Kanyan pasensia kayo no agko ibasa, siyempre, tayo la. Baka kilala met. Pag-initan na naman tayo diyan, eh, haharasin na naman tayo. Say kuanto diay nen amigo Manny Mencias, diad Poblacion Oeste, choke point met kasi ed both side parking. Good morning, idol, kuanto. Nitan, ibabagak la. No anggapoy clearing operation, sa kayo man kikina sararate ontan iran traffic scheme, ta anggapoy dalanan na saratay luluganan. Good morning ed kinen John Ray Cancino Bautista. To ya in-forward mo sa diay hospital personnel order. The following personnel are hereby allowed to conduct the Global Hand Washing Day with the theme, "Clean Hands and Clean Hands Are Within Reach." Programa nyo na naman yan. Diyan sa, kuan. Iyan yo ed saray kabiangan na, sige, ta anggapo lay malaem ya oras tayo, John Ray, ko masyado nabasa yay memorandum ya in-forward mod siak ditan ed Region 1 Medical Center. Amay-amay irarayay wadya ran akabalaybay ira ya reaksyon na tatay gagimira. Nitan la. Ha? Maguloy panaguley. Maguloy otek na saray implementers. Confucius lanti. Confucius. Confused la ran amin. Pati saray motorista. Amin tayo. Motorista, pedestrian, nakukumpyus la aray pasaheros. Agdan ta la, no iner so luganan da, epasan da. Nago. Ayusin nyo naman. Basta kung masakit ang mga katawan, masakit ang mga lamalaman, importante, Pau Liniment, ang pambansang liniment. Ito ay hindi basta-bastang liniment lang. Ito ay premium at quality liniment na gawa ng Aldrich Corporation. Kaya naman ito ay tinatawag na pambansang liniment para sa lahat ng klase ng sakit, tulad ng body pains, muscle pains, back pains, joint pains, stiff neck, headaches, arthritism, rheumatism, insect bites, sakit sa katawan, anti-varicose, iwas sa pasma, muscle cramps and sprains. Ang Pau Liniment ay may kakaibang therapeutic effects para maibsan ang sakit ng katawan. Ang Pau Liniment ay may init na tumatagos sa kaibuturan ng katawan, nagbibigay ng maginhawang lamig sa katawan, natatanging mabangong gamot na nakakagaling. Ang Pau Liniment ay nag-iisang liniment na may Sikapmo extract. Ano nga ba ang Sikapmo extract? Ito ang special combination ng mga mabisang imported at local herbal plants extracts tulad ng Pau de Arco from Brazil na may anti-inflammatory, anti-pain effects na nanunuot sa pinanggagalingan ng sakit ng katawan. Kaya naman, ang Pau Liniment ay hindi lang basta-bastang panghaplos or home remedy para sa sakit ng katawan. Ito ay nabibilang sa drug category at aprobado ng Food and Drugs Administration. Kaya para sa sakit ng katawan, dito tayo sa quality, premium, effective at garantisadong Pau Liniment. I-Pau mo yan dahil walang aw sa Pau. Kalaranan yo la so programa na Karambola. Kaiba ko technical side, Robert RJ Garcia. Kantabay si Chief Technician Edwin Inong. Aramay viewers, texters, chatters, salamat, salamat ed sikayon amin. Salamat ed panagantabay yo. Salamat ed saratay prayers yo. Tandaan, say amigo yo, your one and Orly in the morning, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Orly in the morning. Nagbabalita, naglilingkod sa lahat ng Pilipino. Aliw.